Juju, aro ekbar bekkunore, amar News CDC suniye bab-bei ma-bon lok. Mui aaj ecchong ekku idu Sikurloi adamot. Iyot nahi ejotte December 3 tarigot ekko je general election je obatte jar, 21 M Kompui constituency, iyot ekko mane, i bidiredi mane iyot ekko village. Te ei Sikurloi Borondi adamot ene mui iyot hiju lar pelongi mor somare onekjon gorba. Te tarattun mui ei general election-or bepare digor hoda batta mui parjar guribatte jangor, tarattun mane hijukka mane hobor pebatte jangor, pir guribatte jangor. Te angmulen mui pir gurim, iyot mane iyot jedokko thuyogi, ecche iyot gorba hombe ai. Te tomattun mui pir guribatte jangor, sir lok, dangu lok, iyot je Sikurloi je iyot ekko mane ekko Borondi adam. Ei Borondi adamot je samne December 3 tarigot je MDC general election je obatte jar. Ei MDC general election-or bepare mui tomattun hijukka, tumi as a mane adamor ekko muluk muluk leader ijebe, te tumi ekko mane adamor sinde guriye, somajor sinde guriye, ebong hi hoi ekko party-o worker, aro adamor suk subida sinde guriye manuj. Se belai mane ei upcoming ejette election-o bepare ami tomattun mane digor hobatte mane hi hoi sikko pir gocche je. Te accha, dangu angmulen ami tottun pir gocche. Accha, to nangan loge mane tui e party-t hijukka mane hi hoi luk di iye hi hoi lukko iye guri agon nahi? I bepare ekka hobe, na hobe, hobe ni? Te an ki hobor age? Ami Kalajje. Kalajje baba, iye, Kalajje sir. Accha, tui hono ekko mane party-t tui abajoto ejo pojjonto mane hi hoi jurito agon nahi? Na, ra, mui party, onyo party nai, mui ami Congress, Congress. Accha, Congress-ot tui mane hono ekko mane president, vice president, mane eduno unit-ot, block-ot, eduno hono agon ni tui? Unit-ot president. Unit-ot president. Accha, unit-ot president. Accha, tui unit-ot president ikku pojjonto, age hotte ikku pojjonto hoi bojor song agoj ei unit-ot tui president? Accha, prai tin term jate oi amar. Tin term, MAC tin term jate oi. Accha, tui je 15 bojor je mane hiya tin term-ot tui 15 bojor tui je mane unit-ot tui president guri jeyoj, aro onyo podobiyo holding guri jeyoj mone gorong. Te edok bojor je 15 bojorot mane hiya tor service-ot pijedi guribatte jabong ei politics-or bepare. Tui huddur hobor paj ei politics mane hi? Ei politics-an judi iye election-ot judi ele malen manuchunor mon hondurunot oi eje, te manuchunor monani mane hondurunot eje, te mane hondurunot guri ekko as a leader ijebe mane hi hoi adamor suk subida sanan usit age, iyen tui mone goroj? Ami do lega pora no pai, bul manuj ulunge. Ar hi uddesho pebong ami political line-e? Jibenge agi, sibenge agi, iye, unit president agi de ai. Accha, thik age. Te ejette je samnedi December-ot je 3 tarigot je general election je obatte jar. Te se general election-ot tui ekko party-t president ijebe ikku bottomane ei Sikurloi adamot total population hodokko agon, te se poredi mane hiya voter hodokko agon, iyen ekka dui guri hobe ni? Voter ole hoibak loge 273, 73, 273. 273 mane voter agon. Te ei moddhe do mane population jodi ijeb golle malen population onusare hodokko obak aro? Karon population-ot jedokko agon sigun bekkun hono voter no obak. Te voter-ot mane population hokko obak mone goroj? Iyen ole voter population no juro, se population no juro ami hono ebong. Bana voter ole 293, 83. Accha, 273 voter-or moddhettun je idagot je general election-ot ei Congress party-ye, mane Congress party-ye ba hiyo BJP-ye, ZPM-e ba hiyo MNF-e har hodokko puribak, iyen ekka hijo koto mone moto mane hijo suspect goron ni mane har hodokko puribakkoi. Siyen do ejo ijebot duri no pai ejo. Jabot niyom mane do olode Congress-ot bek puribo na. Accha, te thik age. Te mui aro ekjonottun mui ekku pijor guribatte jangor. Akmulin pijor guribatte mane tor nang hi nang babu? Mane tor nangan abar ba tui hiju party ba village councilot hono eduro mane jurito agon na hi no hobe ni? Surut obagot mone hoi. O, iye, nijor iye, vice president. Accha, tui je unit-or ikko bortomane vice president agoj. Tor ei vice president mane unit-ot hoi bojor hon duli oi holding guri jor, iyen ekko hobe ni? Mui tangotte 2 bojor olo. 2 bojor mane 10 bojor? Di term na? O, di term, di term. 10 bojor ai. Accha. Accha, ei 2 bojor mane 10 term-or iye, 10 bojor bidiredi tui do jo onek hobor hebe. Te iyot je mane samnedi general election je obatti jar 3 tarigot December-ot, ei general election-ot, accha, tor monot direct hobar sa mane hi hoi paribi mane hi hoi, ei election-ot honna jidibo mone goroj tui? Direct Congress-o jidibo. Accha, ei Congress-ot no ette agede tui hono party-t tui jurito ele ne, mane hono party-t mane tui vote di ecchon nei hono? Ha, vote di ecchonge iye MNF-ot. Accha, MNF-ot iye agede MNF-ot tui vote di ecchoj, hare doj? Ramdhunare. Hare? Ramdhunare donge. Ramdhuna. Accha, MLA bore. Te tui mane tara hitte mane ikku mane support no goror, mane ikku iyot hitte ejor? Te MLA do, jo Congress do MLA do. Accha, thik age. Te tor mone mote ikku aro hoi paribi ni? Ei election-ot, mane general election-ot hodokko vote puribak tomar? Congress-o do je high jage parapang. Accha, thik age. Te mui aro ekjonottun mui pijor guribatte jangor, hi nang, iye, tana hi nange? He, accha, Bono Kumar. Te, accha, Bono Kumar to mui aro hiju pijor guribatte jangor. Accha, Bono Kumar babu, tui hono mane edurune mane party-t ba village council-ot edurune hono jurito agoj nahi tui? Jurito oye je, Congress-ot nitto union mane ami nitto union the noi, Congress-ot acche ole, ki hoi, mui ei jaga moddhe elunge acche ole 6-7 bojor ong si. Te ei agedi je ami Congress-ot jurito union the. Accha, edok bojor tui je mane hiye Congress-ot tumi mane jurito guri ago. Te hi karone ago tumi edok bojor song mane Congress-ore duri no duri? Te ikku do bottomane state-ot sele malen hiye ZPM government age. Te central-ot judi sede BJP age, te tumi Congress-ore edok bojor tumi hitte duri ago, iyen ekka hobe ni? Ami olonge aro na, morong basong, ami olonge areti kam guribong, areti hebong. Mane ki hoi, ami gomere mane Congress-o. Sibare ami onyo ati hono, acche bole BJP ok, Indian ok ba MNF ok, ami kono ate no jenan, ek suche ami Congress-o mane gomere dor ami dui agi. Te edok bojor je mane tumi je Congress duri ago, te idogo mane Congress-ot vote dibatte jor. Te Congress-ot hitte vote diba tumi? Mane hi sene se vote diba, mane hi hoi? Te Congress-e tomare hi development ani diba paribo? Edurun mane hissu ekka mane suspect goroj, mane Congress-e tomare mane hi hoi? Somajjore, adamore bale guri paribo? Edurun tui hissu mone goroj? Te mone gorile mane hitte guribo, te mane hi hoi? Te edokkani leader oi gelakkoi, tara mane guri no paron, na guri no paron nahi, na mane sit jedokkani opuron oye, ei opuron jinissan hi Congress-or leader-o ikko mane iye Pu Premo Kandi o. Pu Premo Kandi mane ei dhoronor jinis bekkani puron guribo tui aja goroj nahi? Iyan do olode mane, te puron guri pok no pok, ami olonge mane jeddu pai, ami gom pebonge jogore, tai gom dikkire jogore, mane ami Congress-o mane doromoro ami sikkunyan tiye thei jogore, siyane morong basong ami je tai, ta mo sebonge ai. Te se poredi aro ekjonottun mui pijor guri jangor. Babu na hi nang babu? Piyanga. Piyanga. Accha, Piyanga o? Accha, Piyanga babu. Tattun mui aro hoyekkan pijor guri jangor. Te ei general election-ot ijo do hoyek din bagi age. Accha, tui toma adamot, Sikkurlu adamot, hono ekko party-t jurito agoj nahi? Ba jurito thele malen hon party ekko bottomane jurito agoj? Te agedi hon party-t ele tui? Te ba village council-ot, jikkuno NGO-t hono idunot jurito agoj nahi? Iyen ekka hobe ni? Oh. 2014 aṭang khan Village Council Vice President aṭanga thlan tlin ka nia. Kum 10 chhungin rorelna khawl chelin a kum 10 hnu lamah tun dinhmunah hian ti hian ka lo chawl a ni, Rina. 10 bosor kam guri de VC vice mase. Accha, village council-ot tui je 10 bojor je tui je tor service elo, mane ham guriye village council-ot. Te ei 10 bojoror bidiredi ikku do bottomane jo ZPM ham gorer. Te tomar adamot hon jinissan mane hi oi unnoti age, ba hon jinissan mane hi oi political through de mane hi oi gorana usit age, iyen tui mone goroj? Te hon jinissan aro tumi hi oi gulle malen tumi tomar village council aro ekka unnoti obo, iyen ekka hobe ni tui? Kan village council Chikhurlui hi tun hma aṭangin Congress ṭhatna leh Congress ban tia ruat a ni a. Amaherawhchu tun dinhmunah hian party thar te lo chhuak leh an lo din avang hian tlem tlemin pawh pen a ni a. Amaherawhchu tun 2025 December ni 3 LAC dui hnuaia Kawnpui constituency election-ah hian chuanin Congress-ah hianin Chikhurlui chu hma kan la hruai zel dawn a ni tih ka sawi lang e. Thik age, tattun je hodani sunilong, mui ekku aro pir gocche jangor, mo bang dagedi age. Accha babu, to nang hi nang e? Borolya. Borolya. Accha, Borolya babu mane hi oi, tui hono ekko party-t ei dhoronor jorito agoj nahi? Iyen ekka hobe ni? Mui agongotte Congress goi agonge. Accha. Te ei Congress-ot tui ei biye ole mane hoi bojorot mane Congress-ot party-bot duri agocche tui? Bahut deri oye mui Congress-ot duri agonge. Iya, koto horo duri agonge? Ami VC gamot utte 2013 mane, 13 twenty. 15, 15. 2014 to. Accha, edok bojor tui je mane 15-20 bojor je tui Congress party-bore duri agoj. Te iyagedi do mane hi oi sorkar Congress-e guri jeye. Te hiju mane ikku mane ZPM-e gorer. Te samnedi aro election obatte jar. Te siyot do honna sorkar guri hono thik thigana nei. Te tui edok bojor duri mane Congress party-bore tui hinguri hitte duri agoj, hi karone duri agoj, iyen ekka hobe ni? Hi mane Congress party-bore tui hitte sari no paroj, iyen ekka hobe ni? Congress party-bore ta kam komona, iya, onyo jaga, onyo kam, jaga, kam guri jaron, ei sen ai duri agonge. Accha, accha. Mane onek dol mane guri jadon. Te jini tara horon, jo sini goron. Te se karone mane hi hoide tui Congress party-bore mane hi hoide saribatte no sacche ai. Accha, thik age. Te, accha, tor family-t, tor under-e tor voter ikko hoddon, bottoman hoibo agon hoi paribi ni? Family voter ole ro po agon tinjua, ji mela ba saiya, ami bura buri dibe ai. Accha, accha, thik age. Te mui ikku aro ekjonot mui pir guribatte jangor. Accha babu, to nangan ekka hobe ni? Munuram. Accha, Munuram. Accha, tui bottomane ekku party jurito, mane iye village council-o jurito ba NGO jurito, hono iyet agon ni tui? Ekkur iya koi mui lunge, 2014 to eti, mane Congress-ot BCB, 10 jone sip punjan tullon. Te tullon hindi ai, mane setto jare jare, Bhogwan Sikbare Congress-otto mane jonogone hoj pinan. 3 bojor song mui Congress-ot BCB kam gojjong. Te mo amolot, Congress-o amolot, iye koi jara nahi basiyo elong. Ekkuno Bhogwan Sikbare bortomane dile Congress-o amolot, silokke ekkuno MLA ba minister ludo. Te ama M Kompui, Sangloni te MDC. Te mane MDC-tun settun tar ole power pijire sadharon moddhe town committee chairman. Te settun ami ruling-ot tulong. Ettam ruling-ot ettam moto dui piyong. Te si ruling-or dui thenan bortomane jikuno select, SFPMAY, rural housing loan, sorkattun mui kisu 10 jono bagi pei dijong. Ekkuno iye olubo amar amot iye kottun ekkuno prai pach bage sai bag moto mane Assam taggo sorkattun mui magi dine pejjong. Siyogi jonogone yo. Te settun tin term mui BCB kam gojjon. Sorkar jemon ette sorkar, ette sorkar ai, sibe borola oye. Ekkuno sorkar borola oinan. Settun mane BCB yan ubangotte mane 10 jon lure, onyo party ye bule bala 10 jone, 10 jon prai mo hati kom dokke mui gelle batot BJP kuli no pong. Te ja hok, oi ZPM party ye, ZPM party hon je, ta nil lure MNS. MNS par mane village council-ot ta ekkunu BJP agon. E koroba te Congress-o mui boddom nai dile, tin term BJP kam gunyan. Jonogonotte ba sorkarottun jikkuno facility selek, ghor banibar se saddo mui pei dijong. Ekkuno boddom nai dile ama arama sikul arama ba pach bhagottun prai tin bhag Assam type ghor prai pijon banyon. Te koyekjon mane, koyekjon hindi ekko ek poribar agonde, bajebo, sekke mane eddo song ami Congress-o ase, morok basok ami Congress-o sai no pai. Te ekkuno Congress-o onyo party amattun mon nai. Hitte hole mane Congress-o ai bhalo ham gore, bhalo mane saddo somol gore. Te ekkuno ZPM sorkar, te ZPM sorkar te bekkan mane ek term puye no potton, 5 bojor ejok pele no potton, bekkan oa oyon jonogone. Ejok ami Congress-o abar ami onyo party ami jei no pai. Morok bojor Congress-o ami thebong, ek kora batte siyan. Accha, edok bojor dhuri je tui je mane yo agediyo Congress-ot tui ekko leader ele, village council-ot president ele, te se poredi mane hotat guri council-ot hijokka poristiti mane changing onar karone tui mane hi opposition guri no mane tui edok bojor je royoj. Te tobeyo mane tui ijo pojjonto mane tui party bo tui no saror. Te party bo tui duri agoj. Te hi harone tui duri agoj? Hitte duri agoj? Te hi ajale tui edok bojor je tui aro hi Congress, to Congress tui jo sari no paror. Te iyeno ekka tui aro ekka hijokka bangi suguri ekka hobe ni? Congress ole ami sai no pare hitte hole mele. Te ekkuno central oi BJP, he? Ettesot honje oi mane centralot, Bharodor ole BJP sorkar. Te ekkuno jemon sorkar tore aje bakka hobo pe, dole poredi Congress sorkar tore oi pare centralot. E senotte ami Congress o onyo party, onyo party ami mon nai, jebar mon nai. E sudu mane Congressot ekdin le aje Congress o Mizoramot sorkar boli mone goi, e senotte ami Congress o onyo party sai no pai, Congress ot ami agi agi. Accha, last-odi aro ekka mane tottun mui hi hobar batte jem, mane piru batte jem. Eje tui ekko mane agettun dhuri mane puroni leader ele ijebe. Te tui toro amar mane New CDC Media torode hiju ekkan mane ba message ba hiju ekkan mane hoda hiju lastly hiju ekka hobatte sabe ni? Korate ui siyan mane, iye holuba ami CDC nanahan social media-r bakkan aje ho, bakka degi phone ana se bor, smartphone light dagi, bor phone light dagi bakka hobe, kintu ei jar goi onyo ekkan social media ki hi nanahan siyan bani no pai, seddu mane phone light no janong honde ai, onyo onyo do hobor ni bakka pe, sikke ai. Accha, accha. Thik age. Iyot je ami je ekku school adamot ene tarar mane Congress-ot party-t tarar hi hoi unit-ottun je dokkani mane hoda batta sunilong, onek mane hi hoi huji olong. Te hi ekka mane thank you bekkunore tomar je ei mulloban somoyo amar New CDC hakkon je somoy dinegi, sitte otaliye mane dhonnobad tomar idu patturu turu. Juju, bebe dagi, mui olonge New CDC-tun. Te ami ecche olode Tomasiri, ei sikkulo aramot. Te iyere je ajette majot December-ot 3 tarigot je general election, MDC election obatte jar. Ei election-or bepare ami tomattun koyekkan hoda ta pijor gocche se. Te kora olode, te iyot do ajette majot general election obo 3 tarigot. Te mui tomattun pijor guribatte sangotte olode, te tumi agedi kai jo vote? Aje Congress-or ai. Congress-or bujjo. Te ibola je general election-ot je samnedi 3 tarigot election vote dibagoi. Te kai dibagoi? Congress-or ai. Accha, te i agediyo tumi ei Congress-o bara onyo party-t tumi vote diyo ni? Bada BJP vote jire. BJP vote jire. Te ei BJP vote mane kai jebo BJP vote? Noa BJP ba. Noa BJP te MNF na BJP na Congress ibe? MLA roi. MNF. Accha. Te MNF o pele na pele tumi je ekku Congress-ot je ajiyo, bujjochi? Te tumi Congress-o erok mane kigu kigu mane hi tumi dap go mane vote dibatte Congress-o tumi erok kigu no gom po tumi. Ei Congress-e mane tomane mane huddu mane sajjo ge iyen ekka kubeni. Oi jana. A go banni, iye banni bili. Oi re ha, oi. Go do banni, bajjo gui. Nitu amatun puani Congress ragi ami, a situ manuj cheni somoton. Bajdi amatun puan, ami pite di Congress ragi re. Ami Congress no sai re. Bajjo Congress diya bo amatun. Accha, tomar amot total vote horok obak, iben hoba, hoba ni tui? Na hono bai? Hono mangere mui. Accha, bottomane mane ikku condition-e tomar amot mane hi hoi, kuber sele vote Congress-ot ko, BJP-t ho, MNF bo, ZPM bo, horokkani hone tebak, iyen hoba ni? Kisu koi iyen? Mo sini kudu hoba berong. Sini iyan. Te to torobottun mane bottomane ei election-ot tomar amot kut bek puyok vote? Ekkene do Congress-o bek pore ai. Congress-o bek pore. Congress-o bek puibak. Te unumanik horokkani koi batti mane iye Congress-o la mane iye, 100 bagot tulle, 100 bagot tulle mane iye 80 bak dhoro Congress-o puibo, 20 bak la onyo party-t puibo. Ei dhoronor kisu hoba ni? Congress-o bek puibak ei, ZPM-oro kom, MNF to nang nai. BJP-ro kom. Bana Congress. Te accha, MNF, ZPM, BJP, MNF, ZPM, BJP, ei Congress-o bara, ei tinno party manuchune kiba gom no pan tale? A kono ube ki hoi gom no pan? Amiro Congress gom be kom Congress, bajjo gui. A ki hoi gom no pan? A sibe gongi babile dusu aga na o, ibero Congress a kone hulo sorwa dujiya. Bajje sini cheta wa oibo. Aro oran ule bake no pere ro. Accha, accha. Aro oran bajje, aro oran lage. Te tomar ei poribarot horokkani ago voter ikko bottomane? A poribarot voter enero prothom balukkani lage. Ekkene mela hua ni bog iyone ekkene tin saiba moto sikke thebake ai ama poribaror, poribar baguniba sikke. Ite tuno tado tinno. Tomar koiba vote? Tinno, gabo mela paba. Accha, accha. Accha, accha. Thik age, huji olong, bebe dagi. Tomattun je dhoronor mane hi hoi report-an penabe. Ektal mane hi hoi huji olong. Ta mane hobor olong mane hi hoi, last-e hobor olong mane dhoromoro tumi mane hi hoi Congress-ot supporter ago mone gorongge. Thik age sale, dhonyobad tomar je mulloban somoy amane dila. Otale mane huji olong. Thank you.